Ntawm no yog kuv tus pov thaub na. Txij ntua thaum kuv yuav tau los nws, yuav tau nws los, kuv mas hlub nws tshaj plaws na. Kuv mas nyob ntsia nws ua txhua tsav txhua yam xwb na, hlub tshaj plaws na. Hlub tshaj kuv hlub kuv tus pov thaub no. Yog nej yuav hlub no ces kawm ntawm kuv na. Ua tiag tiag, yus ua no mas nws tsis kam li, nws yuav ua xwb no. Ua cas txiv neej txhib taws tej npleem xwb, poj niam tseem txhib npleem tshaj thiab. Kuv tau hle tuaj pem no na. Kuv tau hle tuaj pem no ces kuv mam tsis tham ces thaum ntawd ces kuv hu ua Cheej pem no tib ntag. Twb yuav tau poj niam tshiab tshiab no hlub li kuv hlub na. Heev tas tas li, ces thaub no, tus heev no mas thiaj li tsis nyob ua niam tsev os. Pub npleem, npleem ces kuv nyob nyuaj no. Txhib kom nws tawm txim liab vog mog. Txhib tag mas kom nws ntoo xwb los cuag nkaus li tuav pob zeb tawm txim liab vog liab vog liab ploog no. Heev li na, yuav tsum kom nws tej taws koj tsw tsw hiav pob. Txhib cuag nkaus no tso npoo nraum nyob hoom no xwb pob. Cas peb nrab plej no xwb, txhib mas no phooj phaj, pib pib toog toog mas thiaj li txaus ntshai os koj niam. Mas rau siab txhib na, lwm hnub kuv mus txiav yav kom loj zog koj txhib mas thiaj li muaj siab txhib na, rau koj tseem me zog koj tsis tshua txaus yees pes tsawg, tsis tshua txaus koj yees pes tsawg. Puas sab thiab? Heev teeb. Koj txhib mas kuv twb cuab txhawj li, cuab txhawj nyob tsam tias kuv tau hle, tsam koj tuav rab tau tsis khov ces ntshe xyov yuav mus dua phaj niam los yog dua phaj tawb los yog dua tag tau los yog dua tag tau li. Xyov hle tuaj saum kuv pob kub no los xyov yog mus qhov twg li lauj. Hnub no nuj ntxoov ces tsis zoo, zoo zoo de koj li na, plaub txho na. Niag pov thaub txhib taws tsis lom zem su, los thaij zaub nej saib saib. Plaub txho na, plaub nas na, pem no loj loj na. Cov no ces tawm paj kiag no ces yuav npaj de xwb ntag. Ho cov nram liaj no kuj tshoom ya zom zaws lawm thiab, kuj tshoom kav zom zaws thiab na. Tej zaum vas thib 15 20 no ces lub ob hlis no ces kuj tawm paj thiab. Hauv liaj no ua tsis tshua zoo tsawg na. Zoo ces ob nas ze no, ob nas no. Ho cov puab nram no ces kuv tso ib nas ua tseg rau qhov av nplaum ces ua txhob tsis zoo. Cov pem no ces nws kuj zoo qhov koog qhov koog thiab. Tej zaum yuav nas kom tawm hnub, thiaj li tawm paj, thiaj li tshoom kav tawm paj thiab rau de na. Yog leej twg xav noj zaub txho no ces hu tuaj rau kuv tus xov tooj na, kuv xa na. Nyob nram no tsis muaj internet ces kom tsis laib internet ces hu npawb na. Kuv tus npawb yog 9902996754 na. Zaub txho tsis tshua zoo los yog nws muaj muaj kab na yom, muaj kab na xu no. Ces ua ces kab noj noj noj, kuv twb tso ib kab pem no me me pem no pov tseg thiab. Kab no yog hav xam nyuaj tshaj plaws na, tsis muaj nyiaj yuav tshuaj ces cam peb ua tau ces lam yig dej rau. Nws noj los noj tau, kuj noj mus noj tsis tau los nws nyob nws cia rau yus ywg. Leej twg nyob rau sab nraum company los yog Nab Tuab hu xov tooj rau kuv tus npawb tab kuv tau hais tias na. Nyob sab nraum no kuj muaj ib lub zos thiab ces yog tawm paj ces kuv yuav muag rau lub zos sab tim no zos Pha Luam, zos Pha Luam thiab zos Huab Kws na. Lawv kuj nyiam tuaj yuav zaub tim no heev kawg thiab. Sab sab ces kav tsij so na, tsam ib pliag ces yuav ntuav ntshav kuv paab tsis tau na. Hnub yuav poob na, tam sim no tsis hnub no. Ntawd na sib ntsib dua na.